Huwag ka maingay. Sexy mo. Mm. Jojo, Yuyu. Ano pa mga Papa Ash? Yuyu. Grabe naman mga pangalan yung Yuyu, Yuyu, Yuyu. Yuyu po. Hello, Eric. Sino ba? Babe. Follow you, let's follow each other. Ayun nga. Hi, kabayan, taga Baguio. Din ako. Ay, taga Baguio kayo. Ilocano kayo, amin dito eh. Hoy, kabayan, ichika. Gago. Taga Asin Road ka? Diyan din ako. Saan ka sa Asin Road? Hi, Jay. Si Jay Kupal nandito. Jay Kupal. Dun kilala Jato. Uy, kilala ko yan si Jato, gago. Are you still studying? No, I'm not studying. Omar. Oh, kilala ka din niya. Kilala niya ako? Ang ina. Andyan siya. Wala. Kupal yun si Jato. Tang ina. Pero pogi yun si Jato. Pogi yun. Paka-pogi nung batang yun. Hi, Dan. Joey boy. Paka-bait nung batang yun, hayop. Manutawin mon ading. Ba 21. Manong. Sokheng. 65. Anywhere. Ganda ng mga, anywhere. Ganda ng pangalan niya. Anywhere. Pabebe lang, kaltukan kita dyan. Hi, Bogart. Hi, Conan. Hi, Yummy. Hi, Brian. Hi, Alex. Anywhere. Hanggang ganyan. Only for you. Rich. I like you. I like you. I love the view. Parang sure. Mark Ming, hello.